Эфирта ҫӗнӗ хыпарсем чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пушӑ вырттарасран туртса илеҫҫӗ. Ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине юстици министерстви ҫумӗнчи обществӑлла канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӗҫех кунта парк пулӗ. Ҫӗрпӳре федераци программипе кану вырӑнӗ йӗркелеҫҫӗ. Вӗҫӗ-хӗррисӗр чӑвашлӑх Тутарстанра тӑван халӑх культурин уявӗ ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Пӗлӗвне каникулта та ӳстереҫҫӗ ачасем кванториумра хальхи технологисене алла илеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал тата ҫитес ҫул тӑватӑ ҫӗнӗ шкул хӑпартма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденисене Шупашкарсӑр пуҫне Етӗрне тата Куславкка районӗсенче хута ярӗҫ. Ҫакӑн пирки Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хальхи 8000 ача иккӗмӗш сменӑра вӗренет. Ҫивӗч ыйтӑва татса парассипе республикӑра хальхи шкул проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн 2025-мӗш ҫулччен 21 пӗлӳ ҫурчӗ хӑпартма тата ҫӗнетме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне юхӑннӑ вӗренӳ учрежденисене йӗркене кӗртмелле. Пӗлтӗр 13 шкул юсанӑ, кӑҫал 18. Правительство ларӑвӗнче шкул ҫулне ҫитменнисем валли хушма вырӑн йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра 18 садик хута ямалла. Вӗсене 3000 ытла ача ҫӳреме пултарӗ. Ҫав вӑхӑтрах строительсен ӗҫне хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелле. Шӑпах ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ытларах суранланаҫҫӗ. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗн Сергей Дмитриевӑн сӑмахӗпе, иртнӗ ҫичӗ ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх ҫынсем производствӑра сахалрах аманаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӗлтӗр ӗҫ вӑхӑтӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ ӳснӗ. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва ытларах тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Шупашкар районӗнче республикӑн Юстици министерствин обществӑлла канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем муниципалитет пурлӗхӗпе еплерех усӑ курнине тата нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрас ӗҫ мӗнле пулса пынине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑн ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре пушӑ выртакан 145 пин гектар шутланать. Вӗсенчен 2 процентне кӑна муниципалитетсем тӗрӗсленӗ. Ҫакӑ вырӑнти влаҫсем пурлӑх ыйтӑвне ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрманнине калать. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курассипе 2016 ҫулта федераци саккунне йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн юхӑнса выртакан лаптӑка туртса илме те пултараҫҫӗ. Сӑмахран, 2016 ҫулта Юстици министерстви премшут ҫавӑн пек явапсӑр хуҫа тӗлӗшпе суда панӑ. Элӗк районӗнчи пӗр пӗрлешӳн пин гектар ҫӗрне туртса илнӗ. Сӑлтавӗ виҫӗ ҫул усӑ курманшӑн. Ун хыҫҫӑн лаптӑка сутса янӑ. Элӗк тӑрӑхӗнче ку енӗпе ӗҫлемелли тата нумай-ха. Элӗк район тӑрӑхӗнче ҫӗр ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч тӑрать тесе каламалла. 5030 гектар ҫинче ҫӗр лаптӑкӗсем усӑ курмаҫҫӗ паянхи кун. Калас пулать ӗнтӗ, ҫак 5030 гектар ҫинче ҫурри вӑл муниципалитетсем ҫине регистрациленӗ, ытти вара хайпӑрлӑх ҫине куҫарнӑ. Ҫав хайпӑрлӑха куҫарнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем ҫинче унта ӗнтӗ тӗрлӗрен, калӑпӑр, организацисем те пур. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ ахаль ӗнтӗ граждансем те пур тесе каламалла. Паллах, закон ыйтни пек ҫав ҫӗрсем ҫинче ӗҫлемелле. Ҫав хушӑрах ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ куракан районсем те пур. Вӗсенчен ыттисен тӗслӗх илмелле. Кам ӗҫлес тет, ҫавсене памалла. Ӗҫлес текенсем республикӑра нумайланса пыраҫҫӗ. Если пӑхас пулсан малтан Елчӗк, Комсомольски те пӗрччӗ, Патӑрьел районӗнче ҫӗрсем сахал те пӗрччӗ. Халь пӑхатпӑр та Шупашкар районӗнче уже ҫӗр ыйтаҫҫӗ, ытти районсенче ҫӗр ыйтаҫҫӗ. Халь малтан каларӑмӑр, Ибресинче ҫӗр нумай тесе, унта уже ҫӗрсем сахалланса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ятарлӑ саккун вӑя кӗнӗренпе 7000 ытла ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ. Пурӗ 1200 гектар уйӑрнӑ. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан Доброхотовсемпе Жучковсем сертификата обществӑлла канаш ларӑвӗнче илчӗҫ. Ку ял тӑрӑхӗнче ҫӗр ыйтӑвӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун тата икӗ ҫемье черетре. Хамӑр вырӑнти нумай ачаллӑ ҫемьесене пурне те тесех калас килет, тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр ҫӗр лаптӑкӗпеле. Ҫакна пула ӗнтӗ эпир ҫакӑн пирки эпир ятарласа ҫӗр лаптӑкӗсем те уйӑртӑмӑр. Икӗ участок. Пӗр участокӗнче ӗнтӗ унта 39 участок, ҫӗр лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Каласшӑн тепри 14 ҫӗр лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Ӑна эпир ӗнтӗ хамӑр ял тӑрӑхӗн Ҫӗр шутне кӗртсе ачасене, вот кам нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса патӑмӑр. Ларура Етӗрнери пӑтӑрмаха та тимлӗх уйӑрчӗҫ. Хулара нумай ачаллӑ ҫичӗ ҫемьене ферма вырӑнӗнче лаптӑксем уйӑрса панӑ. Хӑшӗ-пӗрне пахча ҫимӗҫ управӑшӗ пулнӑ тӗлте ҫӗр лекнӗ. Вӗсенче вара кивӗ ҫуртсене те пӑсман, тавралӑхӗ ӑпӑр-тапӑрпа тулнӑ. Пӗр ҫемье тӗрӗслӗх шыраса прокуратурӑна кайнӑ. Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Семенов ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме, ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗре тирпейлеме шантарчӗ. Тивӗҫтерменнисене урӑх ҫӗрте лаптӑксем уйӑрма планланине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов. Хула варринчи пушӑ лаптӑка федераци программипе килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Ҫӗрпӳре ҫӗнӗ кану вырӑнӗ йӗркелеме тытӑннӑ. Вӑл мӗнлерех пулӗ? Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Хальлӗхе кунта икӗ ҫул кӑна сарнӑ. Уйӑх каялла вара нимӗн те пулман. Хула варринче пушӑ ҫӗр. Ҫынсемпе канашланӑ хыҫҫӑн кунта кану вырӑнӗ йӗркелеме шут тытнӑ. Проекта ырласанах ӑна пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Кӗркунне тӗлне ҫӗнӗ ача-пӑча хули тӑвӗҫ, ҫулсене йӗркене кӗртӗҫ, тенкелсем вырнаҫтарӗҫ, ҫутӑ юписем лартӗҫ. Ҫавӑн пекех 20 машин вырнаҫмалӑх парковка тума палӑртнӑ. Кунта 13 миллион укҫа федеральный бюджет, республиканский бюджетан хатӗрленӗ. Контракт кӑҫалхи сентябрь уйӑхӗнче, вунтӑваттӑмӗшӗнче вӗҫленсе пӗтмелле. Ҫынсен ҫӳремелли парковой зона тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑ пулмалла кунта канмашкӑн 5000 квадратный дорожный покрытие пулать. Скамейкӑсемпе парковой зона. Ҫынсене канмалли вырӑн. Ҫӗрпӳри ҫӗнӗ тӳреме хуласене хӑтлӑлатмалли федераци программипе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Ӗҫе «Дорожник» подряд организацийӗ палӑртнӑ вӑхӑтпа килӗшӳллӗн туса пырать. Проекта мӗнле пурнӑҫа кӗртнине строительство министерствинче асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Пур енчен те тӗрӗслесех тӑратпӑр ӗнтӗ. Пӑхсах тӑратпӑр. Кашни, кашни эрнере тенӗ пек, эрне, ик эрне хушшинче килсех ҫӳретпӗр, тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Ретпа ҫӳретпӗр. Урмарта пултӑмӑр. Кӑшт кӑна юлса пыраҫ. Кунта Цивильск хулинче ӗҫсем пуҫланнӑ. Ҫӗнӗ лаптӑкра Ҫӗрпӳри паллӑ уявсене те ирттерме май пулӗ. Кунта сцена та вырнаҫтарӗҫ. Кану вырӑнӗ хула ҫыннисен чи юратнӑ кӗтесӗ пуласса шанаҫҫӗ влаҫсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Валентина Алексеева, Никита Углев. Улатӑр районӗнчи Первомайски поселокӗ тӗн ҫыннисемпе Турра ӗненекенсемшӗн сӑваплӑ вырӑн шутланать. Репресси ҫулӗсенче кунта НКВДн ятарлӑ полигонӗ пулнӑ. Ҫакӑнта халӑх тӑшманӗ ят тухнисен республикӑри чи пысӑк масарӗ вырнаҫнӑ. Вӗсен ячӗпе кӗркунне кунта чиркӳ хута кайӗ. Хур курнисене асӑнса асапланса вилнисен кунӗнче Первомайскине халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пачӑшкӑсем ятарлӑ кӗлӗ вуларӗҫ. Асапланса вилнисен турӑшне йӑтса пачӑшкӑсемпе тӗн ҫыннисем, репрессиленисен тӑванӗсем, Турра ӗненекенсемпе ял-йыш хӗресле ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Первомайски поселокӗнчен уҫланкӑна утса ҫитрӗҫ. Шӑпах ҫак тӗлте 1930-мӗш 50-мӗш ҫулсенче юсавпа ӗҫ колонине лекнисем ӗмӗр канлӗх тупнӑ. Йывӑр ӗҫе, выҫӑпа тата чирпе асапланса пурнӑҫран уйрӑлнисене Кунта йышлӑ пытарнӑ. Кашни тӗмеске айӗнче ҫын шӑмми-шакки выртать. Лашасем ҫине ҫакӑнта вилесене купаласа хурса шӑтӑка киле-киле пытаратчӗҫ тесе каласа паратчӗҫ. Ну, эпир ӑна курман. Хӑшӗ-пӗрне персе ӗҫлеменнисене, ӗҫле вӑйлӑраххисене вӑрман вӑрман касайман. Вӗсене слабарах ҫиенсене пуртӑпа ҫапса вӗлернӗ, вилни-вилменнисене шӑтӑка, пӗр шӑтӑка вӗсене вуншарӑн, вунпилӗкшерӗн чикнӗ, ҫамек вӗлернӗ. Кулак тесе е выҫлӑх ҫулӗсенче ачи-пӑчине тӑрантарма колхоз кӗлетӗнчен пӗр ывӑҫ тырӑ вӑрласа тухнӑшӑн персе вӗлернӗ. Республикӑри пин-пин ҫынна Сталин вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек сенкер шӑпа пӳрнӗ. Кунта пытарнисен шучӗ те, чылайӑшӗн ячӗ те паллӑ мар. Вӗсем бараксенче пурӑннӑ, вӑрман каснӑ, пурнӑҫран уйрӑлнисене пиллӗкмӗш лаптӑк шутланса тӑракан лагерь масарӗнче пытарнӑ. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланине пула ҫӗр ытла тӗн ҫынни, ҫав шутра пачӑшкӑсемпе манахсем репресси Репресси ҫулӗсенче Первомайски колонине лекнӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшне, Игнатий Лебедевпа Тамара Сатие, Дмитрий Воскресенскипе Михаил Самсонова ҫветтуйсен шутне кӗртнӗ. Халӗ вон пӑхса тухатпӑр та, вӗсене эпир уже ача чухне пӗлнӗ пулсассӑн та, илтнӗ пулсассӑн та, вӗсене эпир манса кайнӑ та-ха. Халь уже пӑхса тухсассӑн уже аса илен. Асапланса пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава литурги ирттерчӗ. Владыкӑн ашшӗпе аслашшӗне репрессиленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа хӑй вӑл сакӑрмӑн-сакӑр ҫултине пӑхмасӑр Первомайскине кӗлӗ вулама килнӗ. Унпа пӗрле республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пачӑшкасемпе тӗне ӗненекенсем те йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Тракторпа ҫам пек илсе килнӗ тет. Ну, мӗн слабыйсене, ӗҫлеме пултарайманнисене этот охранниксем каланӑ тет, только пире вӑйлӑ ҫынсем кирлӗ тесе, ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсене мӗн тӑваҫ, пӗр слой ҫӗрпе хупаҫ те ите вӑр-варти ҫанта тет. Кашни ҫанта тет питӗ ну сваплӑ вырӑн шутланать тет ҫам пек. Питӗ нумай ҫын тесе ҫам пек илтнӗ эпир ҫампа килсе. Первомайски поселокӗнчи политика репрессийӗсене пула асап тӳснисене пытарнӑ вырӑна халӗ культура еткерӗн объекчӗсен йышне кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал кунта ҫак ята тивӗҫес тӗлӗшпе историпе культура тӗпчевӗ вӗҫленмелле. Ҫулсерен ҫын йышлӑ пуҫтарӑннине шута илсе лагерьте асапланса вилнисен ячӗсене тупса палӑртасси тата асӑну комплексӗ хута ярасси пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Лидия Галактионова, Михаил Солин. Тӗп хулари обществӑлла транспортра банк карттипе ҫул укҫи тӳлекенсене малашне улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Халӗ унчченхи пек темиҫе пассажиршӑн умлӑ-хыҫлӑ тӳлеме май ҫук. Вунӑ минут иртсен кӑна карттӑпа тепӗр хут усӑ курма юрать. ЕТК пӗрлешӳре ҫакна пӗр билетшӑн харӑсах темиҫе хут тӳленӗ тӗслӗх нумайланнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫакӑ вӑхӑтлӑх йышӑну пулнине палӑртаҫҫӗ. Троллейбусра, автобусра е маршруткӑра ҫул укҫине банк карттипе тӳлесен ҫеҫ ҫак чару пулать. ЕТК карттипе усӑ курнӑ чухне умлӑ-хыҫлӑ темиҫе билет туянма юрать. Ҫавӑн пекех хальхи технологисем телефон урлӑ тӳлеме май параҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех 36 03 30 телефонпа ыйтса пӗлме пулать. Тутарстанра чӑваш культурин уявӗ пин-пин ҫынна пуҫтарчӗ тата Шупашкарти ачасем каникулта та пӗлӗвне туптаҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта 20 дней. Заработная плата 2000 рублей. Смена. Телефон 8 937 379 02 90. Предприятие «Станкостроитель» город Йошкар-Ола изготавливает и продает мобильные зерносушилки модели «Гулливер» на 12,27 кубических метров для сушки всех зерновых, подсолнечника и рапса. Зерносушилки конвейерного типа модели «Гулливер конвейерная» производительностью 200 тонн в сутки. Телефон 45 21 51 72 05 70. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тутарстанра Пӗтӗм Раҫҫейри чӑваш уявӗ иртрӗ. Тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркипе культура пуянлӑхне упракан савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин хутшӑнчӗ. Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче мӗнпур чӑваша пӗрлештерекен уяв кӑҫал вуниккӗмӗш хут халӑх пухрӗ. Ӑна пуҫласа Аксу районӗнче йӗркелерӗҫ. Малтан вӑл Нурлат тӑрӑхӗнче пулнӑ. Унта пурӑнакансем, паллах, хӑнӑхнӑ уява чи малтан килсе ҫитнӗ. Савӑнма, ташлама килтӗм. Юрлама. Кӑмӑлсене уҫма. Ҫынсана курма. Мӗнле вӗсем тесе ют. Тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен чӑвашсен уявне Тутарстан Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗҫ. Пуҫлӑхсем ятарласа хатӗрленӗ картишсенче, сунарҫӑ ҫуртӗнче, арманта, утарта, чӑваш ҫурчӗпе мунчинче пулчӗҫ, пулӑ тытрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑй аллипе пашалу йӗтӗрлерӗ. Сапас малтан. А то ҫимӗҫ ларать чости. Тӑван халӑхӑн авалтан пынӑ йӑли-йӗркин уйрӑмлӑхӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн хӑнасем уявӑн тӗп лапамне куҫрӗҫ. Унта куҫа тыткӑнлакан чӑн-чӑн савӑнӑҫ пулчӗ. Хӑнасене тӗрлӗ тӑрӑхран килсе ҫитнӗ 45 пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫей эстрадин ҫӑлтӑрӗсем концерт парнелерӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ куракансене ӑсталӑхӗпе хавхалантарчӗ. Уяв калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ иртрӗ. Чӑвашлӑхӑн вӗҫӗ-хӗррисӗр тарӑн ӑс-хакӑлӗпе паллаштарчӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем тӑван халӑхӑн авалхи йӑлисене, вӑййине кӑтартрӗҫ. Ватӑсем вара ырӑ ӗҫпе тӑнӑҫ пурнӑҫ пуҫламӑшӗн шалчине ҫапса кӗртрӗҫ. Михаил Игнатьевпа Рустам Минниханов сцена ҫине чӑваш кӗпи тӑхӑнса тухрӗҫ. Халӑх пуянлӑхне упраса пӗр-пӗрин хушшинчи туслӑха ҫирӗплетсе малалла аталантарса пурӑнмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Чунтан-чӗререн паянхи ҫакӑн пек вӑйлӑ, ырӑ, кӑмӑллӑ уяв ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Чӑвашсем пулнӑ, пур, пулатпӑр! Пирӗн Тутарстан Республики, Чӑваш Республикин ертӳҫисем правительство ҫакӑн пек килӗштерсе ҫыхӑнса ӗҫлени вӑл, вӑл халӑха пурӑнма нумай ҫӑмӑллӑх парать. Эпир пӗрле иккенне чӑнах та ҫын ҫакӑнта туять. Раҫҫей хӑватне, ӑслӑ-тӑнлӑ чӑваш чунлӑ ҫын хӑй туять кунта, хӑй мӑнаҫлӑ, ҫав тери капашсӑр пысӑк, вӑйлӑ. Чӑнах та вырӑсла каласан великий халӑх тенине кунта эпир хамра туятпӑр. Мӗншӗн тесен кунта карта ҫине пӑхсассӑн Аксубай Нурлат вӑл шӑп чӑвашсем пурӑнакан варри вӑл. Вӑл чӑвашсен кӑвапи пулать. Икӗ республика ертӳҫи уяв халӑхӗпе пӗрле алла-аллӑн тытӑнса карталанса утрӗҫ. Тӗнчере юратупа туслӑх чи хаклӑ пурлӑх пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл ҫав тери хаклӑ япала. Халӑхпа пӗрле пулни вӑл халӑха вӑй парать, лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать. Халӑха нихҫан та манмалла мар, халӑха юратмалла, хисеплемелле. Пирӗн пек халӑх вӑйли, пирӗн пек халӑх илемли, пирӗн пек халӑх ӑсли ниҫта та ҫук. Ҫавӑнпа та эпир ҫав тери телейлӗ ҫынсем. Пӑлхар патшалӑхӗ чухнех ку тӑрӑхра юлнӑ чӑвашсем халӗ ытти халӑх хушшинче пурӑнсан та хӑйсен культурине тытса пыраҫҫӗ. Аксу районӗнче, сӑмахран, чӑвашсен йышӗ тутарсенчен 10% нумайрах. Уяв кунӗ вӗсем кунта уйрӑмах йышлӑ. Раҫҫей шайӗнчи чӑвашсен уявӗ кӑҫал нихҫанхинчен чаплӑ иртет. Аксу ҫӗрӗ ҫине пӗтӗм тӗнчери чӑвашсем пуҫтарӑннӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Хӑнасем Эстони, Латви, Литва, Беларуҫ республикисенчен, Америкӑран та килсе ҫитнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем валли кӑна уяв лапамӗнче тӑватӑ сцена хатӗрленӗ. Йӗри-тавра чӑваш калаҫать. Ӑҫталла каян унта чӑваш калаҫать. Тепӗр енне кан чӑваш калаҫать. Унта чӑваш пики пырать. Тепӗр ҫӗртре ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ҫав хатӗр хитре. Уявӑн пӗлтерӗшӗ вӑл, паллах, юрӑ-ташӑра кӑна мар, тӑван чӗлхе янӑранинче. Сывӑ пултӑр, мӗнле калас, чӑваш чӗлхи, тӑван сӑмах. Аксу улӑхӗнчи уявра кунӗпех тӗрлӗ конкурс-фестиваль, вӑйӑ-ӑмӑрту иртрӗ. Ярмӑрккари пек суту-илӳ ӗҫлерӗ. Каҫпа вара уяв пикине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин. Ҫулла шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи лагерьсемпе пӗрлех Шупашкарти Кванториумра виҫҫӗмӗш ҫул вӗренӳ лагерӗ ӗҫлет. Кӑҫал Ӗмӗтри хула ятпа иртекенскере Шупашкарӑн ҫавра ҫулне халалланӑ. Пилӗк сменӑра пурӗ 300 ытла ачана йышӑнма палӑртнӑ. Ирхи тӑхӑр сехетрен пуҫласа 15 сехетчен каникулти ачасен вӑхӑчӗ кванториумра иртет. Икӗ хут вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Смена ик эрнене пырать. Тӗрлӗ енлӗн аталанас текенсене пӗрремӗш класранах йышӑнаҫҫӗ. Робототехника, 3D хурӑмлӑ кӳлепесем тӑвасси, графика дизайнӗ тата ытти енпе ӑсталӑх класӗсем, тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ кунта. Кӑмӑл тӑвакансемшӗн нимӗнле чӑрмав та ҫук. Тӗп хулара пурӑнакан шкул ачисемпе танах республикӑри районсенчен, кӳршӗ регионсенчен каникула килнисене те хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Мускаври Ольга Фандеева, сӑмахран, тӑван хулинче кун пек вӗренӳ проекчӗсене хутшӑнса курман. Ҫӗнӗ тус-юлташсем тупрӑм, тӗрлӗ лаптӑкра пӗлӗве аталантарни те питӗ килӗшет, тет вӑл. Кунта ҫулсерен ют ҫӗршыври ачасене курма пулни те ҫӗнӗлӗх мар. Виҫҫӗмӗш пайӗ иртнӗ майӑн пирӗн интенсивра уже икҫӗре яхӑн ача-пӑча килсе вӗренсе кайнӑ. Тата пирӗн малалла та сменӑсем пулаҫҫӗ. Ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ, ачасене питӗ килӗшет. Вӗсем пӗрремӗш сменӑран виҫҫӗмӗшне юлаҫҫӗ. Халь тата тӑваттӑмӗшне заявлени ҫырнӑ. Пиллӗкмӗшне те килме вӗсем хавас. Ачасем хаваспах хальхи технологисене алла илеҫҫӗ. Хӑйсем тӗрлӗ логотип шутласа тупса компьютер программи пулӑшнипе тӗрлӗ модель хатӗрлеме пултарни хавхалантарать вӗсене. Ачасем мана урамра курсан та хаваслансах чупса пыраҫҫӗ. Хӑҫан тепӗр заняти пулать теҫҫӗ, хӑҫан хамӑр модельсене пичетлеме пултаратпӑр теҫҫӗ. Паянхи занятире эпир ачасемпе модель хатӗрлес терӗмӗр. Ҫавӑнпа та хулан ҫавра ҫулне ҫак модель ҫине ҫырса хурас терӗмӗр. Шупашкар пилӗкҫӗраллӑ ҫул тултарнӑ май тавракурӑма татах та анлӑлатас тесе хула тӑрӑх экскурсие те тухаҫҫӗ вӗрентекенсемпе ачасем. Кванториумри вӗренӳ лагерьне ҫӳреме май тупайманнисене ҫурла уйӑхӗнче эрнелӗх занятисене йыхравлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӗркуннехи, хӗллехи, ҫуркуннехи каникулсенче те ачасене кӗтеҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен яланхи пекех ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.